Аныҟәарақәа рышәҟәы, ари ахьӡ еицырдыруа аԥсуа шәаҳәаҩы Александр Шьоуа раԥхьатәи ифотоцәыргақәҵазы машәыршақә иалимхит. Асахьақәа уанрыхәаԥшлак азныказы уагәыланахалоит, избанзар иубаратәы иҟоуп сахьацыԥхьаӡа ишаныԥшуа автор дызнысыз иԥсҭазааратә мҩаҟынтәи иара изыҳәан акрызҵазкуа ацыԥҵәахақәа. Все фотографии из разных мест, включая Абхазию, Израиль, Палестина, Италия. Причем и острова Италии тоже здесь есть, и Тунис, и верховье Туниса, бывший Карфаген, так скажем, то есть великое государство. Эти фотографии маленькая доля того, что я хотел бы представить. Это какие-то интересные моменты из моей жизни, которые я увидел, которые захотел оставить. Александр Шьоуа акыршықәса дыздыруа, ари афотоцәыргақәҵа аиҿкаара аанивагылаз иҩызцәа ирҳәоит, ашәаҳәаҩ изы уи акыр шаанаго, афотосахьақәа рҭыхра дазҿлымҳауижьҭеи, ацәыргақәҵа аиҿкаара гәҭакыс имоуижьҭеи акыр шааҵуаз. Зныкымкәа ҩынтәымкәа ари ацәыргақәҵа ҟаиҵарц иақәикхьан, аха дараӡа ирлас-ирласны аконцертқәа аиҭот Урыстәылоума, Европатәи аҳәынҭқаррақәа, ақалақьқәеи дараӡа ирацәаны дныҟәоит, адунеи дақәшәоит азаҳан аиҿкаара дара иуадаҩын. Александр дара аҟазара злоу, дараӡа дуаҩҟәышуп, дараӡа фотосахьақәа рганахьоума, музыка аганахьоума, композитор аганахьалоума, зехьынџьара игәцаракны уззыӡырҩыша, уззааигәахаша уаҩуп. Иаса Қьырса ишьапы зықәгылаз Израиль амҩақәа, Аԥсны амилаҭ хақәиҭратәи еибашьра ашьҭахь иҭацәыз аҩны иаҭынхаз, еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩцәа, Аԥсны ақалақьқәа рпеизажқәа уҳәа акыр узырхәыцша афотосахьақәа ҩынҩажәи ааба. Ари урҭ равтор Александр Шьоуа ихала ихатә лабораториаҿы аус зыдиулаз усумҭақәоуп. Дара угәы иахәараҿ иҟоуп аиаша шысҳәап абри ацәыргақәҵа иҟаиҵаз. Абри иара ибашьа умашәа убаратәы иҟоуп, абри адунеи дахысны ихабалак иҭихыз угәыланагалоит, убасоуп ишыҟоу исахьақәа. Еиҳараӡак сара исгәаԥхаз абри Израильтәи амотивқәа зегь реиҳа исгәаԥхеит. Абасала еицырдыруа ашәаҳәаҩ Александр Шьоуа фотоҭыхҩык иаҳасабала даарҭхеит иҟазара иазҿлымҳауа рзы. Анаҩса игәы иҭоуп ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа даҽазныкгьы аиҿкаара. Дгәыӷуеит афотоҭыхра абзиабаҩцәа рзы ҿырԥшны дҟалап ҳәа.